Topik konversasyon pour ozordi, medam e mesye, bonzour. Pour ou ki fek zwenn nou, bonzour, byenveni. E parey nou dir, Topik Konversasyon i sa platform kot nou demann kestyon ki parfwa, dezole, personn pa anvi demande, me nou anvi konn larepons. A vwala, nou pou ganny en antretyen ozordi avek en psychotherapist, e sa se Jimmy Petrousse. Jimmy, bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi. En plezir pour rankontre ou. Premyerman, mon krwar i enportan, Jimmy, mon krwar bokou dimoun, it's quite a big word, isn't it? Psychotherapist. Mon konnen en pti bout psycho devan, me selman nou pa pe al dan sa bout koumsa, nou pe, psychotherapist, kisisa en psychotherapist, Jimmy? De fason senp, i en talk therapist, i en dimoun ki'n etidye lasante mantal, sikolozi, e pe ed dimoun deal avek bann problenm lasante mantal ek sikolozi, ouswa bann problenm lasante mantal an zeneral, depresyon, anxiety, relasyon, tou bann diferan issues. So nou, nou ganny train pour petet ed dimoun sort through sa bann issues, ganny direksyon dan lavi, ganny stabilite. So yes, so that's what we do. OK, so la vwala. E petet i annan dimoun pou dir, ki diferans ant en psychotherapy e en psychologist? Well, I guess an global, nou preski menm parey, me selman petet lanfaz nou spesyalite, petet bann sikolozi fer en pe plis lanfaz lo sa bout lasyans, sa bout resers, you know, me selman nou study basically the same thing. All right. So, ozordi, Jimmy, ou'n vini pour koz lo en proze ki ou pe fer an partenarya avek Minister Lafanmir, si mon pe dir byen. Yes, sir. Si ou le donn en pti pe non sa proze e en pti pe, an gro, ki sa proze i about? Sa proze i senpleman en support group pour bann papa. E petet linisyativ ti vin akoz nou remarke pour dir dan bann counselling ki nou fer, i annan bokou bann papa ki anvi fer kontak ek zot zanfan, me selman zot war i vreman difisil. Petet zot war i annan kantite baryer pour zot ganny an kontak ek zot zanfan. So nou ti kontan devlop, si ou le, en support group, pour les sa bann papa konnen pour dir zot lavwa i bezwen ganny tande, zot bezwen ganny siporte, akoz bokou zot, zot santi zot tousel. Me an realite, ler ou kree en support group, ou anmenn sa whole kominote ki pe struggle endepandaman, zot tousel, e fer zot war pour dir they are not alone, e ou dan en fason pour kapab donn zot sa soulazman, sa sipor, and then hopefully ganny sa led ki zot bezwen. Mon pou agree avek ou. I en keksoz ki bokou nou fer isi Sesel, nou, dezole pour dir, eskize, nou kapab agree to disagree. Bokou fwa, dezole, nou vwar kot nou zeneralize. Yes. Zeneralizasyon i en gro problenm isi Sesel, e nou vwar kot bann papa, parfwa, nou tant pour nou dir, tou i pa bon. Dan bal kafe, napa triyaz. Yes. Eski ou, ki ou annan pour dir lo la? Non, mon pa agree ditou. Non, nou pou admet, you know, for a long time Sesel, petet partou dan lemonn, selman Sesel, nou konnen petet i annan bokou papa ki'n fer zanfan e pa'n pran son responsabilite. E manman in anmenn sa burden parski zot tousel. Me more and more, i annan en kantite papa ki pe pran son responsabilite e i pa pou anvi ganny mete dan menm bal li, ou konpran mwan? Wi. So nou, zot anvi ganny gete konman sa endividi ki zot ete e rekonnet zot pour zefor ki zot pe fer. So mon krwar i enportan nou pa met tou dimoun dan menm sak. Akoz i pa fair at the end of the day, i pa fair. Savedir, at the end of the day, sa ki dir bal kafe napa triyaz, it's a wrong statement. Wi, it's wrong, definitely. I annan papa ki pe fer sa zefor parey ou'n dir, e i annan papa ki pe zwe zot rol, whether zot dan relasyon, sinon pa dan relasyon avek sa dimoun, yes, avek zot partner or ex-partner, me zot pe pran zot responsabilite pour fer sir ki zot zanfan i delavan. Definitivman. Wi. Nou annan de trwa pti kestyon, well, bann propozisyon ki'n antre. Bonzour Sylvie, mon akey sa nide akoz tro bokou lannen bann papa in ganny zet en kote. En legzanp kot Tribunal Court, bann papa pa ti ganny drwa koze, zis bann madanm ki ti ganny drwa koze. Jimmy, mon pa konnen si ou anvi azout lo la. Be mwan, honestly, mon en pe soke si sa ki sa dimoun in dir i vre, mwan, you know, i pa koz lalang. Be sa i sokan pour mazinen, si nou annan en family tribunal ki pa donn lavwa en papa, selman nou konpran pour dir en zanfan in vin lo sa later, pa zis akoz manman, me akoz in pran manman ek papa. So therefore, anyways, mon pa konn bokou about tribunal, se sa ki pa mon ti pe dir lot fwa, nou anvi antretyen en diskisyon avek zot, konpran ki zot about, me selman sa statement ki la, i sipoze sok tou dimoun. Wi. Akoz en papa i bezwen ganny son lavwa tande, akoz i as equally part of lavi sa zanfan, parey sa manman i part of sa zanfan. Jimmy, petet ou'n travay avek sa bann lorganizasyon ki sipoze donn toulede paran sa sans pour eksprim zot lopinyon, pour eksprim zot sitiasyon, zot leksperyans, e at the end of the day, en desizyon i ganny pran konzwentman ki donn, si nou kapab dir, si tou le de paran i oke pour elev sa zanfan, egalite ler i vin lo kote responsabilite zot zanfan. Me petet kestyon ki mon kapab demande ou, ki pe arive ki parfwa nou vwar sa bann menm lorganizasyon pe kree bann konfli rather than kree solisyon dan sa bann sitiasyon? Well, petet mon pou konmans avek, eski nou pe met sa zanfan a lentere tou nou bann diskisyon ek nou konsiderasyon? Akoz at the end of the day, ler manman ek papa pe vini, menm si zot in separe, focus i bezwen lo kwa ki best pour sa zanfan. Now, si levidans i montre pour dir sa papa i pa take care son zanfan, i abusive, i negliz son zanfan, then of course, the writing is on the wall. Me si nou get levidans, nou vwar pour dir zot pe alimoni premyerman, zot i anvi pas letan ek son zanfan, i anvi roul ater ek son zanfan, i anvi anmenn son zanfan lapes, i anvi montre son zanfan lanmizik, i anvi montre son zanfan zwe foutbol, e prezan somehow sa pe ganny bloke, be i annan ditor direk ki nou pe fer avek sa zanfan, konpran? Annou adres, parey nou dir an Angle, the elephant in the room. Dezole pour dir, parfwa i annan bann paran, mon pa pe ni distenge la, tou le de kote i annan ki egziste, manman konman papa, ki servi zanfan konman zouti pour get back at the ex. Yes, be se sa ki domaz. Akoz bokou fwa ki ou vwar, annou dir petet ou'n dan en relasyon avek en dimoun, ok? E prezan en sel kou mon santi mwan mon ganny trayi par sa dimoun, you know? Konmsi ou'n ganny blindsided, ou tande pour dir i annan en lot dimoun. Of course, ou pou hurt. I terib, betrayal i terib. But at the same time, si sa dimoun i deside fer son swa li, e prezan nou annan en zanfan an komen. Prezan, finalman, ler the dust is settled, nou bezwen rode kwa ki best pour zanfan. Me ki nou vwar, nou vwar paran i servi zanfan konman en piyon dan sa game chess ki zot zwe, e pour manipil sa lot dimoun, pour pini sa lot dimoun. Dan en sans, nou konnen pour dir, be sa paran i still kontan zanfan li. Prezan mon pou pini li pour desizyon ki in fer avek mwan, mon pa servi sa zanfan. Be sa zanfan pa en lobze li. Sa zanfan i en imen, actually en imen ki frazil, en imen ki vilnerab, e si nou pe servi li dan en fason manipilativ, what are we making these children to become? Ki nou pe fer sa child to become? Ki scary. So nou bezwen konsider how sansib sa bann manrmay i ete dan leta. Akoz napa en manrmay, at least ki mwan mon konnen, ki pa anvi reste ek tou le de son paran. You know, mazorite letan, si ou pou demann en zanfan, eski ou anvi reste ek manmi, eski ou dadi, zot pou dir tou le de. E menm resers i montre, en, ki ler paran i separe, bokou zanfan, menm si zot internalize, zot demann zot lekor kestyon, ki mwan mon'n fer pour koz mon paran pour separe? Eski mon fot? Zot anmenn sa burden lo zot. Ou konpran mwan? So nou bezwen konpran sikolozikman ki lenpak ki annan ler paran pe separe. So i deza en trauma dan lavi sa zanfan. Prezan, nou konman paran, nou bezwen fer li en pti pli fasil pour ed sa zanfan get what's best for him or her. Eski ou, lo pwennvi profesyonnel, eski ou krwar i annan ase lankadreman, me pa zis an term nimero lankadreman, me lorganizasyon, eski i annan ase ki efektiv, ki pe zwe zot rol pour ensure, annou pran zanfan premye, apre nou ava al lo bann paran, ki pe fer ki zanfan, ler i annan sa kasman, zanfan pe ganny sa lankadreman pour ensure ki sikolozikman, emosyonnelman, fizikman, zot oke pour deal avek sa sitiasyon. Akoz nou konnen parfwa, dezole, i annan paran ki pa asize dan sa bann letan pour koz ek zot zanfan, pour eksplik zot ki pe arive. Communication, en lot topik nou pou antre laba. Me eski i annan ase bann lorganizasyon efektiv ki pe pran sa rol pour ensure ki zanfan, pandan sa peryod tranzisyon, zot oke? Well, mon pa pou dir i annan ase. I annan ki pe eseye, of course, kot lekol, you know, i annan departman sikolozi dan Minister Ledikasyon ki pe fer zot mye. Kot NCC, zot pe fer zot mye. Me selman napa ase. You know, kot sosyal, zot pe travay pour manrmay, definitivman napa ase. Me selman mon pou al back kot tribinal, par egzanp. Petet en keksoz ki nou bezwen konsider plis, parey mon dir, mon pou plis detay la, mon koz avek tribinal, se eski i annan en platform kot ler paran pe separe e zot pe mitigate sa sitiasyon ki mannyer pour take care ek zanfan, eski i annan en landrwa ki ed paran rekonsilye, ouswa pa, ler mon dir rekonsilye, konpran ki mannyer pour amikableman deal avek zot sitiasyon, kot zot kapab take care ek zot zanfan. Konpran mwan la? Akoz, Jimmy, mon pou demann en kestyon. Communication i en problenm pour bokou isi Sesel. I mean, nou pa pe zis koz an term de relasyon, me an term pas lenformasyon. And communication i enn bann keksoz kle dan en relasyon pour en koup. It be si ou'n kite ou ankor en kanmarad. Definitivman, i lakle, i the backbone sou le relasyon. So imazinen si ou backbone in kase, sa relasyon pa pe al okenn pa, sa relasyon pa pe marse. E ki nou anvi nou, ler sa de paran in deside pour zot arete dan zot relasyon romantik, nou anvi en effective co-parenting. Savedir kot nou vin lo menm lespas pour nou zanfan. Savedir mon met mon lentere personnel de kote e mon focus lo mon zanfan. E sa co-parenting, really, si nou fer li byen, i mars fantastikman. Paran i kapab dir, ben, nou zwenn Beau Vallon, nou pa fer nou zanfan manz ice cream, nou pa koup baobab, nou pa bezwen, menm si ou annan ou msye, ou annan ou madanm lot kote la, selman a sa moman la, nou pe al focus lo nou zanfan. E mon krwar i vreman, vreman enportan si nou kapab vreman kiltiv plis sa lanvironnman kot paran i kapab co-parent bokou plis, par aprann ki mannyer pour kominik avek kanmarad. Konpran? Co-parenting, en mo ase nouvo. Eski Seselwa ki'n sorti dan relasyon, eski i en nouvo konsep, eski i annan ase lenformasyon ki pe ganny pase, ki pe edik nou bann koup ki'n retir zot lekor dan relasyon, how to co-parent? Eski i annan sa training, sa bagaz ki pe ganny donnen avek sa bann zenn ousinon bann koup aze pour cope avek co-parenting? I think bokou plis i bezwen ganny fer. You know, i annan dimoun actually ki, de trwa dimoun ki mon konnen pe fer en very good job at this. Me selman lo mazorite, i annan bokou plis training ki bezwen fer, plis awareness bezwen ganny fer. Ki ou vwar bokou fwa, Sylvie, se sa rezantman ki mon konnen, sa dimoun ki ankor pe mars avek sa hurt, i difisil pour li get sa dimoun konman en paran dan en fason obzektif, ki pe care about son zanfan, i ankor pe mazin ki ou'n fer mwan. I ankor mazin be sa fanm ki ou'n avek, sa zonm ki ou'n avek. So, prezan, i difisil pour nou objectively focus lo zanfan, konpran? E petet this is en fason nou kapab ed bann dimoun ki anvi aprann ki mannyer pour co-parent, ki mannyer ou pou deal avek sa, e compartmentalize ou santiman personnel avek lanfaz lo zanfan. I bezwen annan en detasman la, en? Dan en sans, i bezwen en detasman. Unfortunately, sa paran i bezwen met li lo kote pour li retir son lekor dan sa prosedir. Logical, lozik i en bann laspe ki enportan pour kapab pas dan sa tranzisyon. Wi, be selman dan relasyon, ler ou konpran relasyon, i difisil pour fer separasyon. Akoz, get mwan, si mwan mon kontan en dimoun ek tou mon leker mwan, in donn mwan parol, i dir, "Till death do you part." E mon krwar dan li mwan. E prezan nou'n build ansanm, nou'n konmans ansanm, petet nou'n struggle, la nou ariv en landrwa kot nou stab, prezan, you know, ti manmzel model 21 an ki pou vin enjoy tou sa ki nou, ou konpran? I difisil pour mwan vin get co-parenting, mon pou ale donn ou lo latet menm avek en pwal, ou konpran? Be selman at the same time, kestyon se, what about sa zanfan? At the end of the day, mon bezwen ariv en landrwa kot mon annan ase lape dan mon lavi pour mon focus of kwa ki best pour mon zanfan. Mon pou antre dan psychotherapist an antye la, mon pou dir ou, pour sa paran ki pe ekout nou ozordi, ki petet i santi, OK, Jimmy, ou pe dir mwan, mon bezwen tir mon lekor, take a step back, breathe, parey nou dir, pour mon kapab lozikman mazinen ki mon next step. Eski i annan okenn tips ki en dimoun pe ekout nou la pour share avek li? Very good. Well, premyerman, se, dan en sans, ou bezwen rod en sense of, pa closure, but ou bezwen deal avek ou prop stuff first. Akoz ler keksoz i so, ler ou lemosyon i all over the place, ou napa letan pour al co-parent la. Ou pa pou fer li byen. So, fer kan nou kit ozordi, ou tann sa shocking news, pour dir entel pe cheat lo ou, sa in deside ale, i pou pran en pe letan. So, nou dir ou donn ou lekor 3 mwan, se en legzanp sa. Ou donn lekor 3 mwan, zis pour rekalibre sa. E finalman, ti garson, ti fiy konmans dir, "Be, manmi, oli dadi? Kan mon pou war dadi? Kan mon pou war manmi, dadi?" So, once ki ou donn lekor 3 mwan pour zis rekalibre, remet keksoz dan perspektiv, then ou bezwen konmans fer en prosedir, set bann short term goals, mid term goals, of ki mannyer prezan ou zanfan i kapab konekte avek son manman ou son papa. Konpran mwan? Si mon avoka Tilake la, si i arive kot enn ladan dan sa kominikasyon pa pe konpran. I mean, parey ou'n dir, lemosyon i zwe en gran rol. What happens si mwan mon pe step back, breathe, mon pe Sikolozikman, mazinen, OK, mon pe set mon bann short term goals, me sa dimoun at the receiving end pa pe ganny konpran, pa pe koordine ek mwan pour fer sa sitiasyon fasil. Be i vre, akoz ki pe arive, bokou fwa ki mon'n vwar sa sitiasyon, mwan, kot sa dimoun ki pe dir pa pe konpran, li ki pe dir li, mon pa anvi okenn lezot zonm, ouswa lezot fanm, vin antre dan lavi mon piti, vin gat mon piti. Wi. So, petet, ou pe dir pa konpran, li pe dir mon konpran byen, mwan, OK, ou konpran? Yeah. So, i annan sa back and forth. Be selman still, sa de paran, at the end of the day, be demann lekor kestyon, eski mon aksyon i pe annan en lenpak negativ lo nou zanfan? Akoz finalman, si ou retourn back lo sa kestyon, pa mwan, ki pe arive avek nou bann zanfan dan sa sitiasyon la, then i pou donn nou pause, wi, pour dir petet nou bezwen sanz nou way. Dousman, dousman selman. Eski nou kapab desin en desen, zanfan dan milye, en serk otour li, i vin paran? Pour nou kapab deal ek sa sitiasyon, zanfan, toultan nou bezwen retourn to the core of the matter, which is the child. Very good. E Sylvie, mon kontan sa legzanp, annou servi sa legzanp la. Wi. Annou get en landrwa kot sa de paran pa pe kominik ek kanmarad. Zanfan dan milye, en paran lo sa kote, zot pe bodi sa de lebra la. Wi. Ki pe arive ek sa zanfan li? OK, mwan la. Yeah. So, zanfan pe soufer teribleman, harm pe arive avek li. So, yes, zanfan i dan milye, e paran i dir, this is kwa ki enportan pour nou, e rode ki byennet ki annan pour sa zanfan. Mon pa konnen si petet i dan ou domenn, me selman, annou elabor en pti pe plis, petet i annan paran la, zot pe focus bokou lo, OK, mon pe sort out mon relasyon, mon pe pas dan mon divors, mon pe go through these emotions, mon lekor konman mwan, mon bann self-doubts, mon self-confidence, mon self-esteem i low, konman en fanm ouswa konman en zonm, mon partner in kit avek mwan. Petet lo kote, pour en paran ki pe pas dan sa difikilte, it's difficult, right, Jimmy. Definitivman. Eski i annan bann pti keksoz ki ou kapab ed zot, bann pti pointers pour dir, be, OK, pick this up from your child, sa en sign ki sa pe al mal, ouswa la nou bezwen pause, parey ou dir, tyek en kou sa zanfan la. Be, OK, mon reponn sa kestyon dan de faz, en. OK. Ler sa paran pe go through sa difikilte pour li aziste li, i bezwen konpran, sa zanfan osi pe aziste li. Le moman ki en paran in sorti dan lavi en zanfan la, i osi pe tromatize li, i osi pe hurt sa zanfan li, i osi pe kestyonnen. So, i pa zis ou ki pe rode akoz entel in cheat, i osi pe rode be akoz manmi in ale, akoz daddy in ale. So, nou toulede nou pe grieve, nou toulede nou pe struggle. E prezan bokou fwa ki ou vwar dan bann zanfan, ou war reaksyon kot manrmay i vin, sa ki nou dir pli naughty. OK, zot eksternaliz zot fristrasyon, ouswa zot lafreyer, zot pou divolte en pe plis, zot pou reponn en pe plis, ouswa ou pou war zot retire. Zot pa koz tro bokou, zot per, ouswa i annan ki pou konmans pipi dan lo lili, petet in arete, you know, depi 2 an, en sek ou 6 an, 7 an, 8 an, ou war li pe fer sa, ou war zanfan i konmans behave dan en fason en pe drol, ouswa en pe agresiv, extra aggressive, e sa i en fason ki zot demontre zot anxiety, zot lafreyer, zot annan about what's really going on. Jimmy, mon annan en pti kestyon ki ase enteresan. Nou'n koz, petet nou'n focus en pti pe lo bann zanfan ki en pti pe young, zenn, me lo kote bann zanfan ki petet pe pas dan zot teenagehood. I mean, with all the hormones going on, bann hormones, sa tranzisyon antre dan teenagehood, eski i menm parey bann signs ouswa i diferan? I diferan, me selman avek en pe plis lenpak negatif, actually. OK. Akoz ki ou vwar avek manrmay ki en pe pli zenn, letan pour zot kapab build rezilyans i dan zot kote. Be teenager, li petet ki'n la dan konfor toulede son paran, in la dan konfor of sipor son papa ek son manman, i santi li pe ganny abandonnen, actually, dan en moman krisyel dan son lavi son zanfan. Bokou, actually, mon pasyan ki mon annan, bann kliyan ki nou annan, kot zot pou dir kategorikman, a laz 16 an, a laz 13 an, a laz 14 an, mon ti war li, ler ti ale, ki lenz ki ti mete, ki ti arive, e i hurt zot lo en nivo enkrwayab. E i scar zot sa, en? I scar zot. Nou servi sa mo scar because i en keksoz ki, anyway, pour personnelman, mwan dimoun ki'n pas dan en relasyon ki'n kase, kot mon manman ek mon papa ti divorse ler mon ti annan 3 an. So, I can relate to this situation. Yes, yes. E lo kote sa, to a certain extent, annan de ler, dezole, i antre dan ou own relasyon ler ou vin en adilt, ou avek ou partner, akoz ou pe servi menm konsep, legzanp ki ou petet ou'n pas ladan as en zanfan. Me sa i ekselan, en ekselan pwen ki ou fer, Sylvie. Dan en sans, nou konman paran, nou pe model ek nou zanfan ki mannyer pour antre dan relasyon, ki mannyer pour manevre relasyon, ki mannyer pour handle relasyon. E prezan, si mon model se enn kot ler mon fristre, mon zis kite, ler mon overwhelm, mon zis abandonnen, be se tou ki mon konnen mwan. So therefore, sa zanfan i pattern sa li. E ou war actually bokou fwa, i pa sa ki ou dir ki en zanfan i fer li. I sa ki ou fer ki zanfan i fer. Monkey see, monkey do? Yeah. There you go. I guess that's a simple way to put it. Me i vreman akoz zanfan, zot obzerv e zot repet aksyon paran. I lakle sa. E sa ki nou pou koz lo la taler en pti gin plis, lo lenportans papa e sa koneksyon emosyonnel ek zot zanfan. Akoz se sa ki anchor zot. Se sa ki donn zot en sense of direction, en sense of purpose. All right. Pour ou ki pe swiv nou, bonzour. Mersi pour gard sa randevou avek nou. Topik konversasyon ozordi, psychotherapist Jimmy Petrus, i pe fer en proze an kolaborasyon avek Minister Lafanmir, i pe kree en support group pour bann papa. So si ou enn ki anvi zwenn sa support group, nou pou donn ou bann detay en pti pe. Jimmy, eski ou annan en nimero telefonn ou sinon en kontak ki zot kapab gannyen pour zwenn sa group support? Yeah, actually, nou'n anvoye, ki fer taler nou a met lo screen. Definitivman, nou ava share sa lenformasyon avek ou. Zis pour note ki ou osi ou kapab form par avek nou konversasyon. Nimero pour text, parey labitid, i BZS 252 01 70, e ou menm osi kapab donn nou en pti call lo 88, eskize, 88 97 64, sa i nimero ki ou kapab call pour form par nou konversasyon. Jimmy, mon annan bokou kestyon ki pe antre, annefe, mersi pour zot bann kestyon ki zot pe anvoye. Mon annan en text ki'n antre, demann li, mwan mon enn viktim, ki mon pou fer kot mon msye mon'n marye, in fer zanfan an deor, me selman kantmenm mon dir mon sorti e mon pa oule ale, apre sa msye i pa anvi kit mwan konman son madanm avek son piti ki annan avek mwan. Please ask Jimmy, i demann son nimero, mon en pti pe konfize la, sa kreol in bat mwan la. Mwan mon enn bann viktim ki mon sipoze son msye in fer zanfan an deor, e i war dan en sitiasyon kot i dir ki i anvi sorti ale, me son msye pa anvi kit ek li. Well, but sometimes nou anvi fer nou gato manz li nou menm. Wi. Dan sa ka la, i sanble mwan ki sa madanm pe dir, sa boug pa anvi fer fas ek konsekans son aksyon. Wi. Eski i annan en kantite sa bann ka isi Sesel? I annan tro bokou sa bann ka Sesel. Annou pa zis dir bann msye, me bann madanm osi. I mean, sorry pour dir mwan madanm, me selman, we have to be frank. Sure. You know, toulede kote, i annan. Sure. I annan madanm ki dezord, i annan msye ki dezord. Right. So, annou koz lo toulede kote la. Yeah, mon krwar i annan petet tro bokou sa sitiasyon kot nou anvi en dimoun lakaz nou, nou anvi sa stabilite, nou anvi annan sa bag dan nou ledwa kot nou dir nou'n marye, nou ganny sa respectability of calling msye ou sa madanm, me selman nou anvi al explore nou fantezi an deor. Now, be, i annan en risk actually pour al explore fantezi. E risk se ou pou perdi sa dimoun ki stab la, sa dimoun ki'n toultan la. Sa risk. Now, si ou pare pour al pran sa risk, pour al explore e live it up, lick your chops, si ou le, dan tou sa fantezi ki ou annan, pare pour fer fas ek son konsekans. I annan madanm ouswa msye ki pou dir, you know what, mon pou pardonn ou. Wi. You know, nou tou nou fer fot, me i annan ki pou dir ou, hey, non, sorry. Ditou pa, akoz mon pa'n sign up pour sa, ou konpran? Okay, I know we're going on the off topic, but I can't help myself, mon bezwen demann Jimmy, me petet kwa ki petet annan de ler, I mean, it's one of the core issues kot nou vwar, si sa zonm ouswa sa fanm pe mazin pour al an deor, pour al rod sa fantezi dan son relasyon. Akoz i pa anmenn li dan son relasyon? Kwa ki pe anpes li anmenn dan son relasyon? Nou tou nou annan fantezi, nou bezwen admet, nou tou nou annan fantezi. Ou konpran mwan la? Whether ou stab dan relasyon, whether ou en dimoun ki pa pou cheat, fantezi la, li vin rod ou sa deal la. Wi. Prezan selman, ou ki bezwen fer, ou bezwen konnen mannyer pour channel li. Wi. E sa i pou go back to ki mannyer ou valer ou relasyon. Si mwan mon valer mon maryaz, mon valer mon madanm, mon madanm i valer son msye, e i war pour dir mon pa pou pare, mon perdi sa relasyon, then nou pou rod en fason pour rein it in. Wi. Me si mon pa pe met stock, mon pa pe konsider ki lenpak pour mwan al explore mon fantezi, then mon pe riske perdi en keksoz ki petet mon pa anvi perdi. I annan en text ki'n antre ki ase enteresan. Mon annan de trwa ki'n antre depi avan, me selman sa enn in antre, i pe koz en pti pe lo sa ki nou fek aborde la. Petet problenm se bokou bann koup de nos jours, ler zot konmans date, zot konmans pwente, tou keksoz i byen, nou enjoy, nou al out, nou marse, nou anmize, me de ki nou antre dan relasyon, swa menaz, swa maryaz, tou keksoz i sanze. Ki arive la, Jimmy? Well, i annan dimoun. Konmsi ou war konman en pti pe sad la, fransman. Well, petet ki ou vwar, Sylvie. Ou vwar petet i annan dimoun ler li pe date, i pa pe vreman aprann zis sa dimoun li. Wi. I pe aprann zis enjoy sa letan li. Me petet i ti pe prepar li osi, ki mannyer pou pran responsabilite, par egzanp, pou mwan kit sa dimoun. Is that what we call the honeymoon period? Yeah, it's the honeymoon period. Be selman, ler ou annan sa honeymoon period la, i annan something ki go avek li. Wi. E prezan, eski mon pare pou mon pran sa responsabilite pou fer sa travay mon bezwen fer, envestir sa ki mon bezwen envestir pou mon kit sa dimoun? So, ou vwar, par egzanp, nou pe date pou 3 mwan. Wi. Be ler mon pe date 3 mwan, napa lav zafer. Ler mon pe date 3 mwan, napa bill pou peye. Wi. Ler nou pe date 3 mwan, be once ki nou dir, be okay. Napa pregnancy test. Napa all of the, piti 2 er bomaten, napa none of these things, wi. So, prezan nou deside nou pe date, e petet nou dir nou pou marye, wi, nou dir nou pou move in together, apre en sel kou, be mortgage ou'n peye, ou tann, ou'n balye, loan. Ki ou pou fer, larzan pa ase. E prezan en sel kou, sa burden of responsabilite, e prezan ou dir, oh, oh, I did not sign up for this. E prezan, sanmenm sa ki bokou fwa ou war keksoz pa marse. Akoz nou ganny overwhelm ek responsabilite ki al avek en relasyon. Relasyon i wonderful, selman i hard work. All right, nou koz bokou lo bann en pti pe tips nou donn an deor konversasyon, nou'n anmenn zot pou bann koup ki pe ekout nou, ki zot pe face bann problenm ou kwa. Parey Jimmy in dir, kominikasyon i kle. Wi, difisil, ou ankoler ek li, i ankoler ek ou, but at the end of the day, si ou annan lanmour pou sa dimoun, ou anvi reste avek sa dimoun, dezole, ou pou bezwen fer fas avek bann kominikasyon ki difisil, sa topik ki ou pe met de kote, sa kestyon ki ou pa anvi demande, me ou anvi konn larepons. Ou pou bezwen fer, Jimmy. Ou bezwen koz. You have to at the end of the day. Definitivman. Si ou anvi keksoz i marse, ou bezwen adrese. Yeah, I think it is. And apre tou, at the end of it, sa konversasyon la ou'n fini koze, ou a pran ou desizyon ki kote zot pou ale, ou sinon si zot pou al ansanm, ou sinon sakenn pou li. Kestyon ki'n antre, Jimmy, Sylvie, i fer apepre 14 an la papa mon zanfan, nou'n separe akoz i ti pe viv lo sibstans. Ziska la ozordi mon zanfan, degre i kontan son papa, mon pa kapab fer nanryen, mon zanfan i tou pou son papa, i pe menm priye kan i pou travay pou li anmas son papa pou ed li. I difisil sa, Jimmy. Mon kontan sa madanm in mansyonn sa. Se sa ki bokou papa ki pa pe pran zot responsabilite, zot pa realize ki lenpak ki zot labsans i annan lo zanfan e ki kantite lanmour zot zanfan i annan pour zot. Ou pou vwar actually, pou dir en papa ki petet i dan en gro pozisyon, ouswa en papa ki dan sibstans, pour sa zanfan i zis war papa li. I pa pe war en dimoun ki pe struggle, i war son papa li. You know, so, ler nou konman papa nou realize pou dir nou zanfan i la pour nou, i care pour nou, i anvi relasyon ek nou. So, hopefully, sa i kapab ed zot, ouswa motiv zot, pour zot antre en pe plis dan lavi zot zanfan. No matter what ki pe arive dan zot lavi personnel, you know. OK, en ka ki'n antre, i annan en madanm in marye avek son msye, en call ki'n antre, en madanm in marye avek son msye 45 an, e sa msye 40 an, i annan li en mistress, parey nou dir, en galan. E i pa konnen, ki'n al war sikolog pour ed li, i pe demande kwa ki i devret fer. But what are you doing? Go, leave him. Well, I mean, be se sa, i pou come to sa madanm, li bezwen fer desizyon of ki kalite lavi ki prezan li anvi. Akoz si 40 e kek lannen ou'n avek en dimoun, paralelman ou'n avek en lot dimoun, savedir, dan en sans, sa lavi ki ou'n viv in half, ouswa most of it it's been a lie, you know? E mon krwar nou bezwen, la i bezwen asize koz ek msye, rode, be what is it that you want? Be si in kit ek son msye, konman mon konpran, nou lekip pe eksplik mwan, si sa madanm in finalman pran sa desizyon, in met son lipye ater, i dir, OK, mon fatige avek sa, mon pou kite, e i still, dezole, i ti kontan sa dimoun. Of course. E how does she get over that? 45 years of her life, madanm. Chapeau pour ou, mon konpran ou sitiasyon. 45 an mon lavi mon'n donn en dimoun. I pa zis 45 an, me mon krwar i annan kantite koup ki kapab relye. 2 an, 4 an, 10 an, 8 an, 20 an, mon'n donn mon lavi en dimoun. Yes. E at the end of the day, mon pran en desizyon pour mon step back, pour mon sorti. Wi, mon'n sorti dan sa relasyon, me how do I cope with the fact ki mon santi ki mon'n waste mon lavi, mon'n perdi mon letan, mon'n sakrifye mon letan, kot mon ti'n kapab fer en lot keksoz. Be i annan en sans ou pa kapab quantify sa soufrans ki dimoun i pas ladan. Me selman petet keksoz ki nou ed zot dan terapi, se ed zot grieve sa ki zot in perdi. Dan en sans, get sa relasyon konman en antite ki'n mor. E vwala, kot mon pou demann en kestyon. Grieve, kantite dimoun i asosye zis avek lanmor fizik, kot en dimoun i mor. Me grieving i en prosedir, li, en? Yes, i en prosedir, actually, of any time ki ou perdi something ki enportan pour ou, Anytime ki annan separasyon, then ou pe grieve something ki ti vivan en letan dan ou lavi, e la in mor. E i kapab relasyon, parey nou dir. Yes, yes. Yeah, relasyon ki enportan. So, definitivman, so, dan sa sans maryaz, akoz ler ou get divorce, ou get separasyon, that means sa relasyon en sel kou la in mor. Prezan, si sa in mor, mon mars ek sa kadav. Sa kadav pou afekte mwan, me ki nou fer avek keksoz ki'n mor? Nou bezwen anter li, nou bezwen kit en dey pour li. Nou bezwen, si oule, pas dan sa ritual of grieving, ki pou allow mwan pour mon kapab come full circle, ki pou allow mwan pour kapab annan closure. Konpran mwan? E ler sa dimoun i kapab pas dan sa proses, i kapab pran li en an of grieving, son depresyon, son anger, son fristrasyon, tou sa bann diferan lemosyon, son shock, finalman, kot i kapab aksepte realite. Pour dir, that guy was never there for me fully. Or that girl. Or that girl. Annou pa bliye, i annan bann madanm osi ki, yeah. E zis, you have to come to terms with it. Si ou pa kapab aksepte sa realite, then i pou vreman difisil pour ou kapab bouze. OK, nou bouz prezan. Mon konnen bokou zot anvi konnen en pti pe plis bann diferan tip. Nou pou sey melanz li. Nimero pour text, parey mon dir, si ou anvi partisipe dan nou konversasyon, i BZS 251 01 70, ou sinon ou kapab donn en pti call lo 88 97 64. Topik enteresan, Jimmy, mon krwar ou bezwen envit ou ankor la, en. OK, annou al lo sa proze. Apre tou sa ki nou'n koz lo la, tou sa bann eksperyans ki Jimmy in share avek nou, bann tips ki Jimmy in share avek nou, ou'n still vwar i annan en lenportans pour ouver en group pour siport bann papa. Pa manman, papa. Akoz, Jimmy? Well, nou pe konmans avek papa. Kan nou vwar pour dir petet already dan nou sosyete, i annan en kantite sipor pour bann manman deza. I annan en kantite bann lenstitisyon, i annan en ta bann NGOs ki rightly so, pe siport manman. E petet nou vwar pour dir i annan serten papa ki pe fer zot mye pour antre dan lavi zot zanfan, ki'n ganny neglize, si oule. E prezan nou, nou anvi donn zot sa sipor, nou anvi kree en lespas ki safe pour bann papa, nou anvi war zot, nou anvi tann zot, les zot konnen pour dir, at least i annan dimoun ki care about zot cause. E prezan nou anvi fasilit, si oule, zot dezir pour pa zis konekte ek zot zanfan, me to be the best father ki zot kapab. At the end of the day, sosyete ki benefisye. Si nou, dan en sans, nou annan serten dimoun ki annan bann grievances dan nou sosyete, e nou kontinyen ignore zot, i pou refoul ankor lo nou, actually. It's a vicious cycle, isn't it? Of course. E prezan, si nou donn zot en lespas pour dir, we hear you, nou tann zot, e nou pou sey ed zot, actually, bouz dan en direksyon ki pou allow ou be the best ki ou kapab vini, sosyete antye i benefisye. Annefe, mon krwar nou bezwen pran en letan pour nou dir ki wi, i annan bann papa ki pe fer sa bon louvraz. Pour ou ki dan lakour pe ekout nou, sa papa ki pe dedye ou letan pour ou zanfan, pour ou lafanmir, e pour menm pour ou lekor, ou bezwen osi annan sa balans pour ou lekor. Chapeau, nou respe ou, nou apresye ou, nou war ou, parey Jimmy dir, we hear you, we see you, we appreciate you, keep up the good work. I difisil, me par kont i neseser to set the example. Yes. I annan en certain bar. Apre tou, annou pa bliye. Bokou bann vye paran i dir ki, Jimmy, ah, sa bann zenn konmela, i vagabon, i dezord, i fer piti, enn deryer lot, diferan fanm, diferan zonm. Me listwar i montre, sorry pour dir, i ti egziste depi byen lontan. Nou war bann granparan ki annan senk piti avek senk diferan zonm, senk diferan madanm. Listwar is repeating itself, isn't it? Be se sa, e ou pou vwar actually bokou, bokou dimoun pou dir sa actually, you know, be, you know, old man ti koumsa, you know, and so larivyer i swiv kolin dan sa sans. Be nou pa anvi servi sa bann clichés ouswa sa bann axiom kiltirel pour nou kontinyen keksoz ki nou war pour dir i annan en lenpak negativ. Par egzanp, Sylvie, i annan en msye ki dir, si ou demann li, dir, "Konbyen zanfan ou annan?" Wi. I dir, "Eski mon mazinen, mon krwar set, petet nef." E sa i en fe sa, en, Jimmy? Yes, be napa nanryen funny about this actually. Akoz li, i krwar i kapab fer en joke about this. There's nothing funny. Akoz si ou ekout sa zanfan, sa biological child, ou dir li, ou konnen pour dir ou papa, i pa asire pour dir si ou son piti ouswa non. Piti, dan sans ou zis en aksidan, ou en happen chance, how do you think sa zanfan pou santi? E lenpak, ki lenpak i annan lo sa zanfan? I annan en lenpak emosyonnel, akoz en zanfan, i kontinyen, i demann sa kestyon li, en. Kwa ki fer mon sitan napa valer, en, ki ou pa pou kapab pas letan avek mwan? Ki defect ki annan dan mwan, en, ki mal ki annan dan mwan, ki pa pou fer ou annan sa lapresyasyon pour mwan, ki pa pou fer ou pran letan pour vin pas ek mwan, ki pa pou fer ou pran thought of me, pour rekonnet mwan konman en human being, ki ou you know, ki partisip pour fer mwan, konpran mwan la. So this is a kestyon ki bokou bann zanfan i demande ler zot paran pa enterese dan lavi, ki annan mal ek mwan, konmsi ki mon paran pa enterese ek mwan. You know? Petet mon pa vo lapenn. Me an realite, tou imen i vo lapenn. E tou papa ki'n fer son zanfan la, i bezwen vwar valer son zanfan e antre dan lavi ou zanfan dan fason ki ou kapab, les li konnen pour dir ou rekonnet pour dir i la, e ou ki'n ede kree li. Ou konpran mwan? Nou annan en text, en call ki'n antre anefe ki dir, dan lepase, bann msye ti, you know, kasyet zot bann aksyon, kot zot ale, zot fer piti, an deor maryaz, ou sinon annan relasyon avek bann lezot madanm, ou sinon menm bann madanm annan relasyon avek bann lezot msye, ti keksoz ki ti kasyet, me konmela i annan plis, dare I say, sa l'audacity pour sorti, pour careless, si mon partner i konnen, mon pou ale, mon pou annan en lot partner, mon pou annan lezot zanfan an deor. So, petet pour en madanm i en pti pe difisil akoz li pou vin the child bearer. Yes. It's gonna be so obvious with a big ansent. Yes, yes. Me lo kote en zonm i pli fasil pour li kasyet, pour li fer keksoz an deor son relasyon. Be ki vre. Be selman an realite, nou pe kasyet fanm lekel? Nou prop lekor. Is that lying to yourself? Nou pe zis kasyet fanm prop lekor. E ou pou vwar actually an realite, annou dir pour dir en boug li, i annan son madanm, i kontan son fanmir la, li. Wi. Selman i le fer piti an deor la. Eski ou vreman anvi sa dimoun konnen li? Bokou zot pou dir actually non. E si en dimoun i kit sa keksoz an kasyet, savedir li konsyan pour dir this is not right. Ou konpran mwan la? Be selman pa ou pe dir, i annan dimoun ki sitan bold, ki la i pe fer an plen er, akoz? Akoz i santi pour dir i kapab get away with it. OK. I pou napa en accountability, personn pa pou hold li accountable. Ouswa i santi pour dir, be, mon pe fer bann dimoun en faver, mon, sa madanm i bezwen mwan plis ki mwan mon bezwen li. Pour bann mesye ki santi zot fer de trwa zanfan deor e i son piti, so why shouldn't he? Why is it an issue? Si li anvi fer son sis piti, set piti an deor, me i sonnyen tou son bann piti, what's the problem? OK, be la, la kestyon mon le demande, savedir sonnyen. Akoz sa zanfan i pa zis fizik li. Sa zanfan i annan en lespri, sa zanfan i annan en leker, e sa zanfan i annan en nanm. So si mwan mon pran manze mon donn li, fizikman mon sonny li, mon pran lenz mon met lo li, fizikman i taken care of li. Son lespri lekel ki feed? Son nanm lekel ki feed, moralman? E son leker emosyonnel lekel ki feed? So si li zwer li, i busy pe sonny sis piti, i pe pey lekol, i pe pey pirat pour anmenn lekol, be selman zanfan li, i pe wish li dan pirat, pour dir, me, mon wish grann ozordi kapab zis vini, tap en pe foutbol ek mwan. So mon wish actually daddy i kapab, you know, anmenn mwan anvil kot playground. Be selman daddy i pa la, i pa kapab diviz son lekor dan wit bout. Akoz i pe zis partou, partou. So zis see en chick is not fatherhood, I'm sorry. Yeah. Zis, you know, feed ou zanfan fizikman, i doing at least 25% of the job. Akoz ou annan en lemosyon, actually, ki sa zanfan i annan, en santiman ki ou bezwen kiltive. Now, les mwan fer en pti pwen lo la, Sylvia, akoz pour mwan i lakle sa. Wi. Something ki resers in montre, pour dir bokou fwa ler papa i sorti dan lavi bann zanfan, espesyalman pour garson, en, Wi. zot bokou pli likely to be aggressive. Akoz ki papa i tant pour fer li? Papa i tant pour ed bann manman, sorry, bann zanfan, espesyalman garson, pour konn manage zot lemosyon. Ou konpran? Parey fer konman pour zwe wrestling, mon pti garson. I annan tan pour tap mwan en pe pli for, mon pou dir li, "Boy, you've gone too far." Yeah. So, prezan mon pe ed li regle son lemosyon. Wi. Be ler sa papa pa la, li, pour ed li channel son lemosyon, be sanmenm sa nou war bokou bann boug ki super aggressive. So, par egzanp, ou annan bann zanfan ki nou dir in sport, papa in donn li tou, nou dir papa in donn li tou. Petet vre in ganny loto, in ganny bon ledikasyon li. In ganny larzan. In ganny larzan, be selman ki fer, ler i ganny premye girlfriend ki fer, pa i kalote, pa i bate, pa i araze, pa i tap son telefonn, nek se pa go son way, i pa'n konnen menm pour regle son lemosyon li. Akoz nobody has been there pour ed li model sa. That's valer en papa, actually. E nou gid konman en papa, nou proteze konman en papa, e nou model. Nou komannman, parey nou dir. Yes, yes. I powerful sa. So, yes, en boug i kapab sonny son zanfan, pa feed son zanfan. Mon pa apel li feed son zanfan, me an realite, ou pa pe vreman sonny ou piti dan en fason ki li pou vin balanse dan lavi. E mon krwar i enportan ki nou understand reperkisyon of zis fer en ta zanfan e pa vreman pas letan ek zot pour nou kapab shape zot. Nou pe koz lo sa support group ki vreman, ler sa papa in zwenn sa support group, ki i pe aprann dan sa support group atraver Yes, ki nou pe konmanse avek dan support group, nou pe fer sa ki nou apel bann focus groups pour konmanse avek. Yer nou'n fer enn actually. OK. How was that? Yes, it was unbelievable. Partisipasyon? Partisipasyon ti great, kot bann papa in vreman ganny sa sans pour eksprim zot lekor e zot bann sitiasyon spesifik. Nou ti pe plan pour nou fer 1 er edmi, in al for almost 3 er tan actually, because they had a lot to say. E ki nou vwar actually, sa sense of relief ki finally, i annan lespas ki nou, nou kapab eksprim nou lekor, dir egzakteman kwa ki nou pe go through, konman bann papa ki'n kite avek manman nou zanfan, me selman ki anvi antre dan lavi nou bann zanfan. E en keksoz ki'n come up over and over and over again, se difikilte ki zot gannyen kot tribinal, avek bann lezot enstitisyon, petet pour deal avek ganny en fair hearing, en fair chance pour zot involve dan lavi zot zanfan. Eski dezormen, parey nou'n toultan dir, bann listwar in ekri kot bann mesye petet avan pa ti partisipe, ki prezan sa in vin en legzanp ki mark bann lorganizasyon ki sipoze pe get sa bann sitiasyon in a non-biased way, e ozordi pe actually ede kree bokou konfli ant bann manman e bann papa. Parey la ou'n dir, i annan papa ki santi ki zot pa pe ganny sans egal pour eksprim zot sitiasyon. Me se en keksoz ki ti sok mwan yer dan nou focus group. Wi. Kot several papa, ou konnen ki zot dir, konmsi every one of them almost repet menm keksoz, kot zot in dir kot lakour e tribinal in fer sa statement avek zot, ki dir napa shared custody, napa such a thing as shared custody, because by default, si i annan question of custody, i pou al kot manman. Prezan ou papa, se sa kestyon mon anvi demande, se akoz, e ki sa i vedir premyerman, you know, petet i annan en langaz legal ki mon pa aware, e ankor mon pou repete, sanmenm nou anvi antre dan en relasyon avek tribinal, understand ki rol tribinal, understand ki pe arive laba, pour ki nou pa koz out of sorts. Me selman, sa i, anecdotally, this is what the father said, kot it was said to them, ki napa such a thing as shared custody. Prezan ou dan en sans ou at the behest of sa lenstitisyon, e ou at the mercy of sa manman, si ou pou ganny kontak avek ou zanfan. Me i pa fair ditou, on the face of it, it's not fair. All right? E this is the grievances ki bokou bann papa in eksprime yer, pour dir as much ki zot pe fer. E bokou, you know, actually, de ki'n dir over and over again, e dir nou santi pour dir nou zis en bank account, nou. Nou ganny redwir pour zis en bank account. Fer sir pour dir ou pe pey alimoni, fer sir pour dir ou pe kit ou larzan pour siport ou zanfan, fer sir pour dir nenport ki letan ki zanfan i bezwen al extracurricular activity, ou pe siny en cheque. So, if ou fer sa, then ou en great papa. Me si nou redwir valer en papa to zis donn larzan, God have mercy on us, akoz nou pe kree en monster ki pou bite society, actually. Akoz nou pou vwar, pou dir, be si mon responsabilite se zis donn larzan, so mon fer, si mon travay, be mon fer san piti, ki problenm? Si mon kapab zis donn, siny en cheque pour tou dimoun, be lekel ki pou take care avek zot ler zot debalanse mantalman? Lekel ki pou take care avek zot ler zot pa konnen direksyon dan lavi? Sosyete ki pou ganny pini for this. So nou konman en sosyete, nou bezwen fer sir nou kree en balans enkrwayab ki pou ed nou actually be centered dan tou kat laspe of sa ki fer nou imen. E si i arive en ka kot, i arive kot zot pe ganny sa bann lenformasyon, zot pe ganny sa bann dyalog, e i arive kot, vwala, lekleraz i vini kot i montre, wi, dan sa bann lorganizasyon, i annan sa bann desizyon bias ki pe ganny pran. So, eski zot pare pour challenge, pour sanz sa bann tel aksyon ki pe ganny fer par bann lorganizasyon? Nou, kot Minister Lafanmir, dan en sans nou ganny manda, nou annan divizyon ki apel Quality of Life. Se sa divizyon mon travay avek. So, Quality of Life, i dir, ganny mandate within the ministry pour esey ede kree en lanvironnman kot kalite lavi Seselwa i amelyore. So, si sa i vedir serten keksoz bezwen ganny sanze, then nou pou servi bann proper channel pour nou ede rekree en lanvironnman, re-challenge bann lenstitisyon ki bezwen aziste pour nou anmenn quality of life. Ki pou hopefully allow nou pour nou kapab ganny sa ki nou pe look forward to, you know. Hold on en pti moman, nou annan en kestyon ki'n antre. Ler nou pe koz lo training ki pou ganny donnen avek bann papa, me petet bann dimoun ki lo Praslin, La Digue, ki pa lo Mahé, avek pandemik, nou konnen, be pa pou kapab fer sa tranzisyon. So, ki mannyer zot pou adapte sa training pour bann papa? Very good. Actually, nou menm fer sa yer. kot nou pe servi Zoom, kot i annan bann papa ki'n call in through Zoom lo Praslin, apre ti annan menm en papa Seselwa ki aletranze, in kapab join nou actually via Zoom yer. Wi. So nou pou servi teknolozi Zoom, kot nou pou enkli bann papa ki lo Praslin, La Digue, si zot pa kapab travel, zot still pou kapab partisipe. So ler zot call kot Minister Lafanmir, kit zot non, wi, e prezan nou pou get in touch ek zot, e nou pou les zot konnen kan bann lezot focus group pou ganny fer. So. Annefe, pour ou ki pe ekout nou, nou share sa nimero avek ou, 428 15 00, 428 15 00, i nimero kot Minister Lafanmir pour ou kapab, parey nou dir, koz avek Departman Quality of Life, e vwala, laba, zot ava donn ou plis leksplikasyon ki mannyer pour zwenn sa group. Bokou, Jimmy, bokou, bokou kestyon pe antre. Annou koz en pti pe, nou koz lo parenting. Vitman, si ou kapab donn nou en pti pe bann pti tips on parenting, akoz to be a parent is a difficult thing. Bokou fwa nou vwar, mwan, mon paran, mon annan zanfan. Bokou fwa bann madanm, nou pa pe ganny enstri ki mannyer pour vin bann paran. So, egalman, mon prezimen bann papa osi pas ladan, kot we are thrown in the deep end, nou ganny dir, ah, ou maternal instinct i sipoze kick in, ou pou aprann otomatikman dan ou, pa laverti ou kalbas, ki ou pou aprann vin en papa. It's a learning on the job, en moman, i pou vin en learning on the job process. Yes. It's a trial and error. Yeah, pour mwan, i one of the biggest challenge ki annan konman en imen, wi, i to parent, especially si ou anvi parent the right way. Si ou anvi parent, you know, avek zefor, i difisil. Ou bezwen admet pour dir parenting is difisil. Now, premyerman, ki mon vwar pli gro challenge pour bann paran, se bokou fwa nou lekspektasyon pour nou zanfan i pa according to sa ki nou, nou pe mazinen pour ete. Savedir zanfan pou fer tou sa ki ou dir li pou fer, i pou mars as drwat ki posib, kan ou koz en fwa, i pou ekout ou. Wi. Me nou realize dousman, dousman, pour dir sa zanfan i annan son prop lespri li. Wi. I annan son prop santiman, i annan son prop, you know, i pe get lemonn dan son prop fason pour li. So sa abilite pour nou kapab ekout nou zanfan, actually, abilite pour nou kapab donn boundaries, fer balizaz pour nou zanfan. Bokou zanfan, actually, i bezwen balizaz. Wi. Savedir si ou en paran ou dir, ah, mon pa disiplin mon zanfan, mon les li fer sa ki li anvi fer, mon les li deside, nonsense, mon dir. Akoz i pou come back to bite you. You don't tell a child ki pa ankor konpran lavi, ki son lanmwel ankor pe devlope, ki pa ankor konpran konsekans aksyon, ou pa zis dir li ou deside kwa ki best for you. That's a bad thing. It's very bad. Sa zafer, be ou gete ou menm. Non, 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 non. Nou kontan dir sa dan lakour, wi, mon konnen, mwan osi mon enn ki, dezole, nou pa dir sa ek ou zanfan at all, me ki ou fer actually, that's why, especially ler i ankor pti la, i depan fully lo li. Wi. E dan en sans, as you go, sa zanfan i go. So, ou konmans teach li, ou konmans montre li, selman slowly, ou konmans donn li sa freedom ki bezwen. So, sa sans of direction i enportan, sa sans of balizaz i enportan. Ki limit ki en zanfan i annan, i very important konman en paran. Konpran? Ok. Now, i annan paran, i pli fasil pour li, parenting, i annan paran, i en pe pli difisil. Konpran? Akoz i depan lo tanperaman ki ou annan, i depan lo tanperaman sa zanfan, i depan lo ki mannyer ou'n ganny elve, ki ou pe pass down avek li. So, i very complex. So, i vreman, i come down to see the child konman en, you know, independent individual ki unique, e ki mannyer prezan ou pou fulfill son bezwen pour sa ki sa zanfan li i ete li. Konpran mwan? Ok. Nou koz en pti pe lo sa support group, of course, mon krwar i en brilliant initiative. Me par kont, la dan mon text, mon vwar bokou bann madanm pe dir, be Jimmy, ou pe train bann papa pour vin bann bon papa, pour kree sa balans, me sa ki dir ki bann manman i bann bon manman, eski zot osi zot pa bezwen training pour fer sir ki ler i ariv dan sa letan kot nou bezwen annan sa konversasyon, the playing field i egal, fanm konman zonm i annan sa bagaz pour toulede kapab apros kanmarad amikalman and talk about zot zanfan. Non, be point well taken, actually. So, nou pou definitivman konmans pans lo la, e rode dan ki fason, as we go slowly, nou kapab enkorpor, actually, bann support group pour bann manman as well, espesyalman young mothers, en. Mon realize, actually, ler nou pas dan bann proses. Teenage pregnancies. Young mothers are becoming mothers, zenn garson pe vin papa. Yes, yes. E se sa ki nou ti pe dir, actually. Ou vwar pour dir bokou fwa nurse, bann nurse ki responsab pour vreman teach zot pandan letan ki zot pe fer consultation. So, napa en landrwa kot vreman bann dimoun i ale pour aprann parenting, pour antisip kwa ki pou arive, kwa ki pa arive. So, petet, yes, nou kapab dousman, dousman, mon ava koz avek mon team, rode dan ki fason nou kapab slowly, as we go, enkorpor osi en support group pour bann manman in the future. I vreman valid sa pwen. Mon krwar i en topik ki enteres bokou, sirtou ler nou et fran lo listwar, ki mannyer i ete, nou bezwen dir laverite. Dezole pour dir, i annan bann paran ki'n fer en bon louvraz, me osi annan bann move legzanp ki'n ganny mete e ki bokou pe swiv. How do we break the curse? Mon pou apel li en curse, mwan. Se vre, en malediksyon. Koman nou kas sa malediksyon? OK, petet annou go back to what used to work. Akoz ki nou pe fer la, nou pe bouze dan nou lavi modern. Wi. Bokou fwa, i great pour push forward, me nou pa zet tou sa keksoz ki ti marse avek nou dan lepase. Wi. Parey mwan, mon grandi avek en granmanman, avek en granpapa. Mon tantin, mon bann de tantin ti la, ti annan tonton, ti annan kouzen. Ti annan en network of support ki mon grandi ladan. So sa in balans mwan enkrwayab. Me dousman, dousman nou war pour dir sa sistenm, sa family dynamic pe sanze. E prezan, en paran, i pe ganny stuck li tousel pour li raise son zanfan, ouswa zot pe sey co-parent dan zot fason ki zot kapab, napa sa support system parey ti ete avan. Wi. Petet nou sosyete ki pe sanze. E petet this is what we need to go back to. Annefe, mon annan en kestyon ki'n antre, Jimmy. Lontan, zanfan ti ganny korize, disiplinen, e aksyon ti ganny pran, pinisyon ti ganny donnen pour bann ki pa ti ekoute ousinon ti fer malelve. Me ozordi, avek sa bann zafer children's rights, zanfan pa pe aprann zot responsabilite avan zot drwa. Well, lopinyon? Well, I think it's well said, wi, lo sa pwen lo koreksyon i enportan li. Zanfan i scream pour koreksyon, actually. Akoz ki nou vwar dan zanfan, i annan en sense of, ki mo pou say, naivite dan zanfan. Zot krwar zot konnen, zot pa ankor konnen, so zot depan lo nou pour diriz zot. So ler li pe al tort li, koreksyon savedir mon pe ed li retourn back drwat. That's what koreksyon i ete li. Now, labi i konpletman diferan. So si i annan dimoun li, i, si ou le, extrapolate sa mo koreksyon pour pinisyon, then hopefully this is what nou bezwen eksplike. Labi toultan wrong li. Napa okenn paran ki sipoze OK abiz son zanfan. Me koriz ou zanfan, i en responsabilite konman en paran pour koriz ou zanfan. La ou dir koriz, annou et, akoz this is a sensitive word. OK. Korize. I annan dimoun i dir ou li, i pou smack, i pou klake, i pou pran en pti roten pour koriz son zanfan. Dezole ki lasosyete i panse lo sa. Me par kont, i dir akoz li, in grandi koumsa, in aprann, e it works for them. Me par kont, i annan dimoun i dir ou non, i pa believe konpletman dan bate. So, ler nou dir korize, how far are we going with the leeway? But, of course, I guess to each his own. Yeah. Akoz finalman, mon valer e mon prensip ki pou diriz mon fanmir. Now, si petet ou santi pour dir, pran en pti roten pour donn ou pti zanfan en pti roten dan son lanmen, zis pour rekonnet pour dir sa, ou a pour dir sa konpletman mal, e ou apel sa labi. Then live according to your values. Yeah. Me si serten dimoun i dir ou, i fer en pti klak lo lanmen pti piti, ler i dir li pa touse senk fwa, e pour li sa, i marse, i anliny ek son valer, then let that person have a right to do this. Me at least i konn son limit, par egzanp. Sa limit ki enportan, akoz ler ou sot sa limit, i fini vin labi. Wi. Par egzanp, si mon tap mon zanfan enough, i kit tou bann kalite mark. Si mon bat mon piti, i lev tou kalite mark, i annan boubou la, wi, be, dude, mon pe abiz mon zanfan. Wi. So, mon krwar sa i kler. Be ler nou dir korize, something ki nou konpran i work, ki nou zanfan i ganny nou latansyon, e i war pour dir, i en corrective maneuvering ki nou pe fer. Wi. OK? Ler mon pran mon pti roten la, mon dir, "Hey, don't do this again." E prezan, i rekonnet pour dir, i annan konsekans ki al avek sa aksyon of not listening, sa kontinyen, so prezan i redrese. OK, vitman, nou pou pas nou dernyen kestyon, Jimmy, akoz letan pa dan nou faver, i en topik ki bokou in interakte avek. Mersi pour ou ki anvoy ou kestyon. De kote, nou pe koz lo edik bann zenn om, bann zenn garson dan lasosyete pour vin bann bon future dads, gid zot konman bann zonm solid, kalib dan lasosyete, pour lefitir. Eski nou pa konmans sa depi dan lekol menm pour fer sir ki sa zenn garson ki dan lekol, ki pe seek father figure, parey nou dir, dan bann gangs ki lo semen, avek son bann dalon ki lo semen, akoz i annan en kantite dimoun ki relye avek sa. Gangs dan Sesel, dezole, i egziste. E ki mannyer nou fer pour retir sa bann marmay dan sa bann lenfliyans? Yeah, actually, mon pou dir konmans kot lakour, pa kot lekol. Wi. Dan sans kot lakour, nou bezwen konmans teach nou bann young men ki savedir manhood. Akoz bokou fwa ki nou war, nou war bann glorified males, me selman nou war bann grown child. Wi. Sa grown children. So, ki nou, a man child. Yeah, man, yeah, there you go, nou bann man child, dan sans. You know, nou pa anvi man child, nou. Nou anvi, ouswa glorified males, nou anvi real men. So, i pou konmans lo ki respe ki sa boug i annan pour son lekor li. Wi. Ou konpran? E ki respe ki i annan pour the opposite sex. Ou konpran? Akoz bokou fwa ou war pour dir zonm, savedir mon flex mon muscle, mon kapab fer en ta piti, mon Casanova, mon annan gro lavwa, mon kapab bwar, get away with it, lager, you know, it's all about some machoism, me an realite, vre man, se I take responsibility. That's, pour mwan, en zonm se somebody ki'n deside pour li bear anba the burden of son responsibility ki lavi in donn li. E ler zenn pa ganny sa, i al rod li atraver bann lezot male figure? Be get mwan, ler ou war bann zenn pa pe ganny sa latasman son papa. Wi. I pa pe ganny sa soutyen son papa. Wi. I pa pe ganny model ki mannyer pour feel belong dan en group, wi, ki pe model avek li, me vin en man. Prezan, OG i vini li, en? Original gangster i vini, big boss i vini li. Sel keksoz ki boss i fer li, i pran son lanmen, i met otour zepol boug la, i dir, "Ti man, ki deal, man?" Do you know how good that feels to sa young boy ki finally a man sees him? E i annan lodas pour tous li, akoz ou pe validate li la, ler ou fer sa. E prezan, zwe, i dir li, si li ben en pasaz, boug la, i fer li vin kot li. Dousman, zwe pe groom li, dousman, akoz zwe i war vulnerability dan li. Zwe i groom li, zwe i laswaf sa, i parey ou'n tir li dan dezer, anmenn li dan... I parey en adik. Ben, adik enkrwayab. En adik ki bezwen drog. Yes, be selman li laswaf sa latansyon, i laswaf sa laprouvasyon, i laswaf si ou le sa letan ki ou pe pas avek li, e ou pe humanize actually, sa validasyon ki ou pe donn li. E prezan, ler boug la in ganny sa gou dan son labous li. Konbyen ou pou tir li? He will be willing to do whatever. I pou menm kill for zwe. Ou konpran mwan la? Akoz i pa anvi perdi sa li. So, enn de ler, nou get dinamik parey ou pe dir gang. Nou bezwen konpran akoz ki sitan powerful. Nou war bann gang partou dan lemonn, dan Lanmerik, nou parey lo TV, i ganny glamourize. Akoz ki gang i sitan powerful? Akoz it's a family. It's a place of belonging. A brotherhood. Yeah, brotherhood enkrwayab, actually. E ou war, parey sa gang, Blood, zot dir ou blood in, blood out. Dan sans, once ou in, then it's till death, you're still blood do us part, si ou le la. So, sa bann boug pou kill, zot pou murder, zot pou rape, zot pou vole, for the sake of the brotherhood. Akoz zot pa anvi ganny ostracized, zot pa anvi ganny sorti, ganny tir, ganny kicked out, e ganny feel alienated from a community ki siport zot. Konpran mwan la? E ler nou pe koz lo sa, Jimmy, mon konnen nou napa bokou letan. I egziste isi Sesel, sa bann keksoz koumsa? Wi, petet dan son infancy, dan son nascent form, i egziste. Wi. Akoz nou vwar pour dir, i annan kantite bann fringe groups Sesel, espesyalman bann dimoun ki pe deal avek dysfunctionality. Nou annan ta bosses Sesel, right? Bann dimoun ki nou apel bann boss. E i annan sa dinamik, kot i dir ou, be sa boug pe fer bann lav son loto, netway kot li, akoz ki sa boug i fer sa? Li pa zis pran laliny eroin sa. Akoz at least i annan somewhere ki cater pour son need. See? Son laswaf alternativ. Yeah, exactly, you know. E prezan ou war annan dimoun i pran lavantaz of sa. You know, e be si nou, konman sosyete, nou pe kiltiv en lanvironnman kot sa bann garson pa bezwen sa bann keksoz koumsa zot, akoz zot pe ganny validated already, zot pe ganny siporte avek zot papa, zot manman, zot fanmir, zot sosyete, then pou napa en dezir, mon pou war degoutan actually, pour mwan al rape kot en gento pour en boug, ki actually, i pa mean much li. Se mon donn li sa valer akoz sa ki mon gannyen avek li, you know. Jimmy, it was an absolute pleasure. Mersi pour pran sa letan pour vini, pour vin koz avek nou. E fodre espere ou osi ou'n aprann bokou atraver sa konversasyon kot nou'n abord sa size. En group sipor pour bann papa ki bezwen, ou kapab call Minister Lafanmir e demann pour koz avek departman Quality of Life, lo 428 15 00, 428 15 00, e demann pour pas ou kot departman Quality of Life. E Jimmy, it was an absolute pleasure. Thank you for coming. Mon ti a wish nou annan plis letan, me dezole, letan pa dan nou faver. So, lo sa not, mersi pour vini, pour donn nou plis lenformasyon. E pour ou ki'n alekout, fodre espere ou'n kapab ganny ase lenformasyon pour ed ou konman en papa vin sa zonm responsab, egzanpler, e pa zis larzan ki konte, me lemosyon e latansyon osi avek ou zanfan i egalman enportan. Nou pran en pti